Pourquoi donc tant gémir? Quel dessein monotone, prosterné devant lui, se lamente et bourdonne. Ailleurs que chez les Grecs, n'entends-je pas pleurer. Pleurera-t-on toujours ceux qu'on doit admirer? La mort a relevé son brillant caractère, et quand on le connaît, on peut quitter la terre. Au pays où ses pas n'avaient pu s'adresser, il avait envoyé son nom pour l'annoncer. Qu'a-t-il fait désormais? Quel homme dans le monde, s'il ne s'est point sali de quelque honneur immonde, s'il ne s'est point paré de la fange des cours, contre un si beau trépas ne changerait ses jours? Mourir si noblement, c'est survivre à sa cendre, et monter à la tombe où l'on paraît descendre. Fils de la vieille Écosse, il n'a pas mérité ce deuil injurieux par l'immortalité. Endormi sur son lit et couché dans ses armes, le barde ne veut pas qu'un cortège de larmes, lui frayant vers le ciel de douloureux chemins, accompagne son ombre au-delà des humains. Ce n'est qu'au bruit flatteur de nos joyeux hommages qu'il peut de ses aïeux aborder les nuages. Essuyez-moi ses pleurs, jetez-moi ses cyprès, des chants de joie, et non pas des regrets.